Antes de comenzar con el video, te agradeceríamos dejarnos tu like. Y si no estás suscrito al canal, te invitamos a que lo hagas. Y no olvides activar la campanita de notificaciones para que no te pierdas ninguno de nuestros videos. Te esperamos. En este mundo hay misterios que parecen desafiar toda lógica. Casos de personas que parecen desaparecer sin dejar ningún tipo de rastro. Aquí, en el Club de la Fogata, hemos hablado de desapariciones que parecen no tener ningún tipo de explicación, crímenes escalofriantes y eventos que parecen sacados de películas de terror. Pero es bien conocido que a veces la realidad supera la ficción. Te pondré en contexto sobre este caso. Una joven estudiante que viaja hacia un destino paradisíaco para disfrutar de sus vacaciones soñadas, pero de un momento a otro desaparece sin dejar ningún tipo de rastro. Este es el caso de Sudiksha Konanki. Sudiksha Konanki, de 20 años, nació en India y se trasladó a Estados Unidos en 2006 junto a su familia. Son residentes de Chantilly, Virginia. Sudiksha se destacó académicamente desde joven. Era estudiante del tercer año de la Universidad de Pittsburgh. Se encontraba en el programa de premedicina con la firme intención de convertirse en doctora. Según su padre, Sudiksha era una joven alegre, amable y profundamente comprometida con sus estudios y metas. El 3 de marzo de 2025, Sudiksha viajó con 5 amigas a Punta Cana, República Dominicana, para disfrutar de las vacaciones de primavera, mejor conocidas como Spring Break. Se hospedaron en el Hotel Riu República, un resort todo incluido conocido por sus playas de ensueño. Lo que debió ser una escapada de ensueño terminó convirtiéndose en un misterio que aún no tiene respuesta. La última noche. El 5 de marzo, el grupo disfrutaba de la vida nocturna del resort. Fiestas, bebidas, estaban disfrutando de su bien merecido descanso. Aproximadamente a las 4:15 de la madrugada del 6 de marzo, las cámaras de seguridad captaron a Sudiksha caminando por la playa con un hombre identificado como Joshua Steve Reed, un turista estadounidense de 24 años que había conocido esa misma noche. Los videos de las cámaras muestran a ambos caminando por la arena. Parecían en confianza, conversaban y se reían. Pero lo que ocurriría después, quizás solo él lo sepa. A la mañana siguiente, nadie sabía dónde estaba Sudiksha. Sus amigas pensaron que tal vez se había quedado con alguien o que simplemente quería descansar. Pero entonces, sus inquietudes crecieron al darse cuenta de algo inquietante. Todas sus pertenencias seguían en su habitación, intactas. Celular, ropa, dinero, pasaporte, todo estaba allí, pero no había rastro alguno de su amiga. Joshua declaró que mientras estaban en el agua, una ola los golpeó, lo que lo llevó a sentirse mal y vomitar. Según su testimonio, se quedó dormido en la arena y cuando despertó, su Diksha ya no estaba. Tanto sus padres como sus amigas, al ver que no podían localizar de ninguna manera a Sudiksha, decidieron ponerse en contacto con la embajada estadounidense en República Dominicana, la cual movilizó a las autoridades dominicanas hacia el hotel, dando comienzo así a una de las operaciones de búsqueda y rescate más complejas de los últimos tiempos: las teorías y el misterio. Hasta ahora se han dado a conocer varias teorías sobre el suceso, pero aquí solo te mencionaré las que para mí tienen más sentido. Teoría 1. Un accidente fatal en el mar. Las autoridades dominicanas fueron rápidas en su conclusión inicial. Sudiksha pudo haber sido arrastrada por una corriente marina y ahogada. Pero hay un gran problema con esta teoría. No hay rastros de su cuerpo.
Desde el momento en que se desapareció, se han realizado operativos de búsqueda con helicópteros, buzos y patrullas costeras. No hay ni una sola pista de su paradero. Si fue un ahogamiento, ¿dónde está su cuerpo? Teoría 2. Secuestro o acto criminal. La familia de Sudiksha ha sido clara. No creen que haya sido un simple accidente. Si el mar se la llevó, ¿por qué no hay rastros? Ni un solo objeto personal flotando en la orilla. Algunos creen que pudo haber sido víctima de un secuestro y que la versión de Joshua no cuenta toda la historia. Teoría 3. Inconsistencias en el testimonio de Joshua Reed. Joshua fue la última persona en ver con vida a Sudiksha, y aquí es donde surgen más preguntas. Inicialmente dijo que una ola los arrastró, pero después cambió su versión y afirmó que la vio caminando por la playa antes de quedarse dormido en una silla de playa. ¿Cuál es la verdad? ¿Por qué la historia cambió? Búsqueda y desesperación. Dado lo extraño del caso, el FBI se unió a la investigación junto a las autoridades dominicanas, pero hasta ahora no hay pistas concretas. Desde su desaparición, su familia no ha descansado. Sus padres se trasladaron hasta Punta Cana y se unieron a los operativos de búsqueda. ¿Por qué nadie más la vio? No hay grabaciones de seguridad claras, ningún otro testigo la vio en el agua. Sus pertenencias seguían en su habitación como si nunca hubiera planeado irse. ¿Cómo es posible que en un resort lleno de personas nadie haya visto nada? Reacción de la comunidad internacional. El caso de Sudiksha ha generado una ola de apoyo y presión internacional. Incluso se ha querido culpar al país por dicho acontecimiento. La gente quiere respuestas, pero hasta ahora solo hay más preguntas. La desaparición de Sudiksha en la República Dominicana ha generado preocupación y atención internacional. Es fundamental destacar que este país caribeño es reconocido como uno de los destinos turísticos más seguros en toda América Latina. Su población es conocida por su hospitalidad y por cuidar de quienes visitan sus tierras. El turismo representa una gran parte de la economía dominicana. Por lo tanto, el gobierno como la ciudadanía se esfuerzan para garantizar experiencias seguras y placenteras para los turistas. Sin embargo, en los últimos años ha habido un aumento en las desapariciones inexplicables en el país, lo que ha generado inquietud entre la población y los visitantes. Casos como la desaparición del viejo Lolo y otros similares han resaltado la necesidad de que las autoridades presten mayor atención a estos incidentes. Es imperativo que se implementen protocolos efectivos para la búsqueda y la localización de personas desaparecidas, asegurando respuestas rápidas y eficientes. Aquí en el Club de la Fogata nos dedicamos a explorar casos de crímenes, misterios y fenómenos paranormales. Pero nuestra misión va más allá de un simple relato. Buscamos generar conciencia y promover cambios en nuestra sociedad. Al compartir historias como la de Sudiksha, aspiramos a informar y a motivar a nuestras autoridades a tomar medidas proactivas para garantizar la seguridad y el bienestar no solamente de nuestros turistas, sino también de nuestros habitantes. El caso de Sudiksha sigue sin resolverse debido a lo reciente que es, pero si te gustaría que compartiera algún tipo de actualización sobre el caso, por favor no dudes en compartirlo en la caja de comentarios. Y si te gustan los misterios y el terror, por favor suscríbete, únete a nuestra fogata virtual. Y recuerda que no creas en ello no significa que no exista. Si te gustó el video, suscríbete, es gratis. No olvides dejarnos tu like y compartirlo con tus seres queridos. Eso nos ayudaría muchísimo. Y recuerda, puedes enviarnos tus relatos a nuestro correo y con gusto lo narraremos aquí en el canal para ti. Y sí, claro que te pondremos como autor del mismo.